Uvumile. Naloo njenjenjalo. Ewe kaloku le mazulu ivumile. Kuba kaloku namhlanje kwenziwa unyawontle. Naloo nto kaloku njenjenjalo. Kuba kaloku le nto igqirha iyazalwa madoda. Izalwa kwasibalekwane sikanina. Kuba kaloku anyulwa ngabantu beli hlabathi. Uzuqina kaloku ntombi. Uzubheka phambili kaloku, uzubaza amaphiko, uzule imazi kaloku emimele mihle, ekwazi ukucancisa izizwe ngezizwe, ekwazi ukudibanisa amakhaya ahlukeneyo, ekwazi ukwenza inyanga abantwana abagulayo, ukuze kaloku bafumane ukuphila kuwe. Nabo nto njenjenjalo, uzulele kaloku iinyawo ezentsimbi ukwazi kwakunyathela. Owakhomkhonza ukuhleke ngasemva usongacini. Sesiyathi kaloku thina balandelayo sinyathele kuba kaloku lo mkhonzo wakho ukuze nathi singawuva amanzima walendlela kuba kaloku ugqirha uyanyamezela yaloo nto kaloku sikhoma karhuthulu sithi kaloku zuhamba utshingise usubheka ezizweni usuphamula amazwe usuphilisa izizwe yaloo nto njenjenjalo usuqiqa uqonde usuqoshela koqondise usubhekisa phambili uqoshele yaloo nto njenjenjalo. Zanibambe kaloku sithola ngezakuthi kuba kaloku le nto iguquguqu ngabantu kuba kaloku esani siyahlanza sihlambe sinye kaloku madoda sanihlale nibambisene ngoxolo nigcine uthando nemvisiswano kuba kaloku bakhona banomoya uzimambe kaloku gcina uzimambe kaloku jobo kuba kaloku mna walathile kuwe wena kaloku livakele ilizwi elavakala kuHezekile lathi thetha kulaa mathambo ukuze amathambo ashukume yenzenjalo ke gcina uzuqiniseke kaloku ubheke phambili uziphakamise yakho intloko zebona zafika qoloqotsela zelihla ujonge kwebhondo mgqibelisi wokholo lwethu kuba kaloku buya kaloku akunika sisiphiwo akho namela kusithatha kuthi. Qiniseka kaloku uvukile kaloku gcina zakuthi sakulemvula usubheka kumanyange uthi mawabonise ulumko mawabonise indlela ewe kaloku sibonile kuwe ewe kaloku zenzile izinto ezizweni qiniseka ubheka phambili yho. Mthembu.